Enak nih gorengan. Gimana cabe? Itu cabe. Tuh, tuh, tuh. Wah, apaan tuh? Gorengan. Bagi dong. Silakan. Ada tempe nggak? Ada tempe nggak? Ada lu? Lu buat gua. Iya, berebut. Ini kalau makan gorengan enaknya pakai kopi. Enggak, gua nggak doyan pahit kopi mah. Ada no kopi temen gue enak banget. Mana? Mana? Dan ntar malam lu berdua semua ikut gue aja. Lu bayarin ya? Siap. Oke. Asik. Ini bang tempatnya bang? Iya nih, ini. Tuh tempatnya tuh, tuh. Ayo langsung aja. Murah nggak? Murah, dah yuk. Mana dia tempatnya? Inilah tempatnya. Ini. Iya dong. Ini tempatnya? Pas sendal dulu biar bersih. Hah? Kayak di musola. Norak banget lu, taruh. Nggak usah. Ya. Ah. Gua kata biar bersih gua sendal. Eh, dah. Demi kopi, gue pengen habisin. Sayang, saking enaknya. Hah, ilah. Mantap benar. Wah, pitu. Tuh namanya tuh. Nggak babe, nggak babe. Oh iya. Woi. Eh, buset. Bunga sekuntum di atas batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gue talam gue putu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sing sini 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 sini. Sini. Sini sini. Oh om, nyari batu. Lu pada minum apaan tuh? Buseng deh nih kopi. Lu mau? Boleh. Pesen deh nih. Enak nggak? Buseng enak banget. Bu, lu minum nih. Mata lu mencar langsung. Widih. Oh, iya, saking enaknya. Bubar ini mata. Gua pesen ini. Oh, puasa puasa. Oke, siap berapa biji? Bayarin ya. Ini satu. Dua, lima. Sip, sip, sip. Keluarga aja. Oke, oke, duduk, duduk. Oke, ya udah. Bang, kopi bang pesan. Berapa biji? Semua rasa. Bawa sana ya. Ntar gue bawain. Oke, siap. Rapih dah. Ah, tuh nyampe tuh. Tuh banyak ini. Ini pink nih. Warna-warni. Ini Choco Oreo, ini dark coklat, ini banana milk, ini hazelnut, ini red velvet, ini Thai tea, ini green tea. Ini. Eh, gue yang ini deh. Ini juga. Satu lagi. Nah, Masih ya. waduh. Enak banget. Hei. Tidak. Apa? Apa sih lagi? Lu mau bener-bener jadi orang. Bener-bener apa? Kopinya Apa kopinya? asli. Enak banget. Wah, emang benar. Nih. Tuh. Apa namanya ini? Pitu. Lah iya ini maksud gue yang ini enak nih. Buset, begitu lu minum, bola mata lu mencar. Mantap. Bener kan? Wah, udah lanjut, siapa yang bayarin ini? Siapa yang bayarin? Oh, mantap. Kalau kurang ntar gue yang bayar. Nah, ya, nambah, nambah. Banyak. Minum, minum, minum. Nih, tuh, Be, Be, ambil. Be. Ya, ya, sip, sip. Masa Seger banget. Buset dah. Waduh, waduh. Apa sih lagi? Lu masak air pakai ditinggal, ntar kalau kebakaran bagaimana? Oh, iya, gue lupa. Maaf, maaf. Iya, maaf, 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 maaf. Suara banget kaki. Iya, bagi aja, bagi. Enak Daripada banget lu pada Bagi, bagi. ngumpul. Ini, ini, ini. Awas lu nih. Jangan marah-marah nih. Elah. Emosi gua. Minum biar baik. Buh, gimana tuh? Enak itu. Lah sedotan gua mah. Salah lu. Pantesan dia demen Apa nggak nongkrong jadi di mari. baik gitu langsung? Enak banget ini Iya, kopi. enak kan? Pitu. Oh, mantep mantep benar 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 benar. Biarin aja dia yang ngurusin kompor. Kita minum di sini. Ya. Oh, baik itu.